Hetta Olivia. Hóast hon enn ikke hever hølsa heimen utanfyrir, hever hon haft en utrolig affär. Hetta løtan ta I lívið byrjar. Et nytt menneske kommet I heimen. Vi kittna hennara kyn, tjóarbølkur, harlitur, egnalitur og oteljandi onnorbrykte longo avgjørt. Longo øyna viku etter kittna byrjar hon at seta seg fasta I livmørna. Hennara kyknur skipa seg til te og vi kalla et embryo. 30 vikur og ein dag søttene, bare 22 dager etter kittna, slær hjarta tja Olivia. Knoppaner av ørmunum og bøynunum tja Olivia byrjar at suttjast alloi og I 4 viku. Hon byrjar at flyta seg I mittlen viku 5 og 6. Bægi vi spontanum og refleksivun rørslun. 6 vikur etter kittna blir til at mata høyla virksemme og bøynagrinden mennist. Ta hon 6,5 viku gamal, fer hon boar hendurnar saman, serstaka fingrar og bibbur spyra fram. Hon kan òsne byrja at hista. Og I byrjanne av 9. viku Olivia vaksin fra einstakari kyknu til nastan 1 milliard kykner og kallas nu et foster. Hon suger tommelen, svølger, fertikje en lot, nåme vid sitt andlit, soffa og strekt seg. Da hon 11 vikur gamal, spelar hon I budsnum og kannar sitt omkvarve. Og I 12 viku hava hennara smakkleikir ment men ho enn spjattir og fløyri økjon I munnen. Og I mittlen viku 14 og 18 merker mamman for fyrste fer at Olivia rører seg. Og I byrjanne av viku 18 kan ultraljøskanning mata talerørsler og I barskakullen til henne. Etter omløy 20 vikur kunne nøyføyngar vi nekvar hjelp iveliva utanfor livmørna. Og I viku 22 reagerar eio hennara oppa ljós. Hon kjenner røddenar tja foreldrunum. Hon kjenner enta òsne sanger og søvur atter. Olivia hever vært av en utroligere fer senast og 9 måneder. Kjøtt for hon har senda mamma sine på at det tog ikke henne at vi var født og hølsa heimenom utan